Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin kilungset thusim tahtah khat, asen gol ngaimil ding koi ham kiti, Bro Hahao Baiten ahin sut chu ihin ngaikhom kit diu ahitan. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Athum akai, mihem hinkho ahin, tehse hihen, upa hihen, nungah gollhang hijongle, mi jouse hin amil theilou nunlui khat akinei soh keiyin. Hiche mil joulou ho hi first love ho ahin um dehset in ahi. Hibang chun tuni jong hin hitobang thusim khat chu ihin ngaikhom kit diu ahi. Ahile thusim chu ana ngai pan tau hite. Achesa 2001 langa kahung gollhan til laiyin, kakho uva chun kakivoppi thei ding, kaleng kibahpi ana um behseh pon, hijeh chun kasanga neo jou ngen toh kana kivop jeh in ahi. Ahile hiche lai chun phat ong jouse chu kichepna dingin ana kihom tho jeh in, hitia kichep kana ngaisang laitah chun, jingkah nilhah in lentol a khosung chapang jouse loi loi jin kakichem jiuvin, koima umna lam kahepha ji pouve. Hitichun keiho jong jingkah khat hi lentol a chun kahung kichem kit tauvin ahile, kakhona u mol langa konin kaloiho mi ni hin a-o neisun in eihin kou uvin, phat chomkhat jouvin amani jong in ahung lhung pai lhon tan ahi. Hichun keihon jong ipi bola nagache u hon ham tin kadong uvin ahile, theichang hol toh thing hol a kache hon le theichang jong atamin thing jong atam lheh in kahin po jou hon poi. Thinggo khat cheh le asakhao hon a theichang dimset chu ahin po hon in keihon jong kakihom uvin kane tauvin ahi. Hijou chun kaloi tenin jong, in jou an neh jou phat le gache ute ati hon in, keiho jong kabon un kathao anom soh keiyin, in cheh kakijot un an kane uvin, kaneh jou jouvin, kakikhom khom ngal uvin, theichang lou ding le thing pho ding chun kakon tauvin ahi. Ahile kalah uva chun kei ahan pen kahi jeh in amaho chunga chun tohvai kahom jeh in, amaho jong chu thu anung thei lheh uvin, koima hetpeh louvin nom kasa lheh jeng uvin ahi. Ahile hitia kakivop lai u chun, school suti ding ngah lal lou kana um ji pouvin, suti ni teng le go le dai kai ding hijongle ginglou khop in thanom tah in thingpo in kache jiuvin ahi. Nikhat chu kache kit uvin ahile, go ahung jun, limbel ding ima umlou jeh in, go chu kathoh jeng uvin ahile, dapsa lou koima kaum tapouvin. Hichun mei ti ding katiuvin ahile, gotkai po khat cha chu kaum tapouvin. Hitichun gothoh tuntun tilou lamdang aum tapon ahi. Hiche phat chun ken jong numei ho sese mo um ding, pasal sesen thing ichom ding u, nangin ama nachom kop ding, nangin ama katin, pasal khat in numei khat cheh thing ichom kop cheh ding u ahi, katin ahile, amaho jong anom cheh tauve. Hichun ken jong neneo kachom koppi dingin vai kahin hom tan. Hitichun thing kahin chom pan tauvin ahile, kaloi ho chun keini chu achom beh in eihin tekah pan tauvin ahi. Hipet chun ken jong ima kagel deh pon, anopna ahi bouve tin kakitot un, dap lam jong hepha lou khop in nomtah in kakimangcha uvin ahi. Ahin, hitia kakitekah toh jeh uva kon chun kaloi ho akingaidoh jong ana um uvin ahi. Hiche kah lah chun kei jong neneo chu aguh in kahin lungset pan tan, ahin chapang chacha akihi nalai jeh chun, gahel a lungsetna thu sei ding jong adan aum thei pon ahi. Nikhat ma hi keiho jong thingpon kache kit uvin, hiche ni chun ken jong tuni hi pasal sesen numei ho thing ichom hu ding u ahi tin vai kahin hom kit tan, thing kahin chom pan kit tauvin ahile, kei thing chu alhom jep tan, alangkhat a neneo vin leikhabel khat ahin kimun, leikhabel chu achate neh dingin nei gachohpeh inlang, ken nang poh ding thing nana chompeh inge tin, ken jong henge tin leikha chu kaga chohpeh in, alangkhat a aman jong thing len deu deu ni eina satpeh in ahile, akhut ahin kisat kha in, akhut a kon chun athi ahung long tan ahile, anat athoh lal jeh in ahung kap tan ahi. Hichun ken jong kaloi ho koma, ipi dinga namo vet u ham? Vailou gahol un tin kasol in ahile, amaho jong akipeh khel jeng uvin, hitichun Neneo maha chu kapon halin katomin ahile, kaloi ho chun kilungtoh tah in, nangni banga tin ahin dai chun, Neneo jong ahung message uvin, kei chu la jachat toh, nuijat toh kakop in, kadong manin, ipi nanuisat u ham tin message uvin, amaho kaven. Hitichun in kahin jom tauve. Alangkhat a kaloi hon eitekah uva kon chun, ken jong Neneo chu kahin lungsetna banjom in, ama ti talou, a insung mi le khosung mi koima ahelou um tapon. Hitia mi het khat ahung hi ni a kon chun, Neneo mit in kei chu dougal melma bangin kaum lo tan ahi. Ahin, hitia um jeng vangin, Neneo upa chu kaloi phatah khat ahi kit jin, a in uva kholai lengin kaga che kit jin ahi. Ahile hitichun phat ahung che chen, 2003 lang ahung hitan, keiho jong nungah gollhang mel kahin pu pan tauvin, kakho u chu nungah gollhang lhom kahi jeh uvin, khanglai lah a jong eilalut tauvin ahi. Hitichun khanglai thakona a jong kakon khom jiuvin, hitichun kahung kimangcha khom peh jeng un ahile, ken jong Neneo chu kahin lungset cheh cheh in, ahinla gasei jeng ding chu kakisonlal toh kakiphatlam jeh chun, ajol ding dan le ahel ding dan chu lunggel kahin nei panin, letter in kalungset thu chu kahin sun in, aloinu kapehsah tan ahi. Ahin kei gelkhel lam beh in, alunggel chu keiya konin ana gamlha lheh jengin ahi. Ahinla, kei jong kalungsetna, kangailutna asan jeh chun, lunglhah daina neilouvin, phat khat le ami lungset chang ding kinemin, kalungsetna thu chu kasei jing tan ahile, ama ding vang theidah umtah kana hi dan chu ahi. Jeh chun aman jong hou jong eihou nom tapon. Hitichun lampi hihen, hoilai hijongle kakisuhtoh hun, kakimuto hun jongle, akihetmosah jin, donlou dailouvin, koi nahi ham jong eiti ji pon ahi. Hiche phat chun ken jong kalungsetna thu seijom talouvin, loi le pai jin kahin kivoppi kit tan ahile, nom asah dan ajat chom kit in ahi. Hitichun phat chomkhat loi le pai jin kahin kivoppin, chujouvin kalungsetna thu kasei pan kit tan ahile, aman jong ken loi le pai phatah a bou kagel nahi, tukal hitobang thu nasei ding le loi le pai jal jong ikivop talou ding ahi, eihin tipeh tan ahi. Hichun ken jong lungset dihtah kiti hi semthu thei hilou jeh in, nakoma sei tahih jongle kalungsetna hi haithei ponge kana tin. Hichun aman jong ima aseibe tapon ahi. Hiche kah lah chun ama jong khosung mi hihen, khodang mi hijongle adeh angaiya ahel jong ahung um tan, dongma anei e ti thu jong kahin ja kit tan ahi. Alangkhat a ken jong kahinkhoa kalungset masapen ahi jeh chun kangaina adai thei pon. Nidan khat cha hijongle amel kamu loule kalung among thei ji pon. Hijeh chun a in uva kholai kaga che jin ahile, abang kom le adongma ho toh kaga kisuto jin, nopmo kasa lheh jing jin, alangkhat kit a anun, napute chanu umlou ham tin eidong kit jin ahile, a insung miten jong pha eisahpeh lou ahi jong kahin hedoh kit in, ahinla kei vang angol le jum le ja helou bang khomin hinkho kana mang nalai jin ahi. Hitichun phat ahung che chen, phat chomkhat jouvin amaho jong Thangting lhanga jou lei lhou dingin ahung kigong tauvin, chea hin vaikon dingin kei jong eiti uvin, kei jong thupha louvin kakigongin kakon tauve. Hiche phat laiya ama chu asao jo kenglam ngen ahina banjomin, kakho uva pat Thangting lhang chu nikhat lam akijot ahi jeh in, akilal lheh jing jin, chuban joma abehseh a kagentheina khat chu ahile, kakeng khotal juma ling kana kilho lut kha in, alut thuh jeh in lahdoh theilouvin aum den in, hijeh chun kadei bangin lam kajot thei pon, kideu dotdot in lamsuh lamtou chu nilhumin thilgih pumin kajot jin ahi. Ahin hitia neh le don sil le chen ding gihtah a kapoh a, kideu dotdot a lam kajot ji vang chun, Neneo ahung lamvai khah le kamoh vet thei ji pon, thil neo khat beh pohu lou ding kanom ji pon ahi. Hitichun anom e ti theilou khomin hinkho chu kahin mangin lungsung kapkap jongle mi het ding chun nomsa danin kaum jin, totna ho po kasei jin, hiti chun akipah bangin hinkho chu kahin mangpeh in ahi. Ahin kalungsunga vang lungset kiti hi thina thei, ngolna thei le lungset mitcho ahi kiti hi adih mongmong e tin keima hinkhoa konin kahin hechen in ahi. Hiti chun lunggel genthei hahsa pumin na kahin tongin, inlang chu kalha ngai ji lheh in, ahinla inlang chu kiche nom lheh jongle nop le da umlouva lou jo tokah a inlang che ahithei lou ahi kit jeh in ahah lheh jeng jin ahi. Hiti chun keihon jong na kahin tongtong uvin ahile Sunday ni ahung lhung tan, hiche ni hi mei abolin ni jong asapon, hijongle hapta lhunga kisil lou von sop lou ngen akihi jeh in, Neneu naonu le aloinu toh kisil le von sop dingin luikhuh langa kache uvin, hiti chun von sop loi kisilna ding twilum om loi kaum uvin, kaboi cheng chung jeng uvin ahi. Ahile hichun ken jong tuni hi chance kalha soh le vang lunggel seina ding phat lemcha umtalou ding ahi tin, Neneu von sopna a kakachen, Neo a pat kalungset dan ijakai kaseipeh tan ahile, aman jong ima seilouvin akun mang jel jengin, hichun ken jong tunin vang nalunggel kicheh tah khat neiseipeh tan, katotna hipoi tin kasei tan ahile, ama jong jahcha thim tah in, ken jong kalungset louna hipoi, kei ding joh gelin, ati kalval ima seibe tapon ahi. Hichun ken jong ineo lai uva pat a kalungset dan, kagentheipi dan nahetsoh kei ahin, tugeiya hiti bep ma lung nagel nalai hile iba ilo ding ham? Tun vang nalunggel kahechen tan, tukal nalungset in nangai lheh jongleng nahin suboi kit taponge. Amavang kasen gol ngai nahi jeh in kalungset nahi thi kon laicha geiyin hin mil ponge kana ti vang, itihchan hijongle hin sumil hih in tin, thudang ima seibe talouvin thipchen in kakisilin buh lang kajon kit tauvin ahi. Ahile hiche jan chun kalunggel noplou jeh in kaimu thei tapon, ipi jeh a lunggel khel theilouva hibang loma lungmol hidem ti bou kagel tan ahi. Hiti chun jingkho hung vah in kaumdan chu nidang toh abah talou jeh in kaumpi hon, tuni chu iti nahim, nidang toh nabang hih e, nadamlou ham tin eidong un, ken jong ima katipoi kati vangin, Neneu naonu le aloinun vang thil umdan ijakai ahesoh kei lhon in ahi. Ahile hitia kaum phat chun, Neneu vin aloinu koma, hitia um ji hi kei din nom theipoi, ken kalungset lou jong ahipoi, henge kati theilouna thu hi hiti ahi tin, abonchan ahin seitan ahile, hichun ken jong henge ati louna dinga atilse aphoh um ahi chu kahin hetan. Ahin, ken eilungset tahtah lou, kamthem a asei ahibouve, lungsetnan jolal aneipoi kiti hilou ham tin, aloinu kom chun kaseipeh in ahi. Ahile hiche nia kipat chun, ken jong kasen gol ngainu chu mi sen angkoi a gapang ding ahitai tin, kalungthimin nopna kaneitan. Chutoh kilhonin, ken jong lunghel bang tange, nopnan le tante, Leisela noma nalen thu kajah teng, kinem lal ponge, chung Pathen in eigonpeh chutoh nomin leng tange tin, laidang len ding kagel pan tan ahi. Alangkhat a kasen gol ngai ahi jeh chun, Neneu kangaidan le kagel mil theilou dan ho chu athu in kiseisei jongle phachom taponte tin kagelin, hijeh chun la khat kahin jih pan tan. Hitia kala jih ho chu ahin het chun, Neneu lungchang jong hima kisun bang hitan tin, aloinu koma adipdap dan, apohnat dan thu ho aseijin. Ahin, kei dinga ling le khao a pang atam jeh le lungset dang anei tah jeh chun, keini dingin insung khat semkhomna ding lam aum thei tapon. Hitichun phat ahung che chen, kasen gol ngai Neneu jong adei anglai koi din pheiphung ana sonin, ken jong mi sen gol ngai khat toh Christian insung kasemkhom tan. Hijeng jongle asen gol ngai nu ham. ken neilou. Hinkho a dia kasem ngainu. Ang kang koi di na che ta. Jong kihei ing ting che ta nge. Ka si lunghal ban na di, lai dang ka leng ta nge. Ka si lunghal ban na di, lai dang ka leng ta nge. Nang dinga nopna chu kei di. Lunghal pul to hin gang theina. Mei gon pi jing ka sang ngam poi. Nei gimbolna lene. Jong kihei ing ting che ta nge. Si lunghal ban na di, lai dang ka leng ta nge. Ka si lunghal ban na di, lai dang ka leng ta nge. Ka ngai neo si lungmol khan na te. Ya lungset jeh a ka thohna ho. Na kiang nei dan hin khonopna. Hamjang phatna i nei to. Bang na lungdei to nomsa to. Bang tung khun nang nei pul hin dou ta nge. Ka si lunghal ban na di, lai dang ka leng ta nge. Hello sopite, hichan hin lungset umtah thusim chu chai tau hitin. Hiche thusim hin sun, Bro Hahao Baite chunga kipa thu sangtah kahin phong e. Ahile tuchung jong hi shout out khat ihin bol kit diu ahin. Hiche hi koima dang hilouvin, masanga Facebook le WhatsApp ma thusim le thuphachom sun themtah Pu Smart Mindoungel tia mi jousen ina hetpau channel ahi. Chule YouTuber tampin jong athusim sut ho ahin seiyin, ana ngaikha jong na um diu katahsan in. Tun amatah in jong hiche YouTube channel Thinglhang Gam kiti hi ahin kihon in, amatah in thusim ahin kisei pan tan. Hiche a channel link chu description a jong kahin koi in. Hijeh chun sopi u le nao ten ingailut nau le isupport nau vetsahna in like, share le subscribe nabolpeh cheh ute tin temna kahin nei e. Hello sopite, aban lang le Eimi Funny Video Collection 11 channa ihin vetkhom kit diu ahijeh in, hiche channel jong hi like, share le subscribe bolpum in ana ngah jing ute.